Brokolinin mucizevi 5 faydası. Kanserle mücadele. Brokolide bulunan sülforafan, bazı kanser türlerine karşı koruyucu etkiler gösterir. Antioksidan kaynağı. İçeriğindeki antioksidanlar, hücre hasarını önleyerek vücudu serbest radikallerin zararlarından korur. Kalp sağlığına katkı sağlar. Brokoli, kolesterol seviyelerini düşürmeye ve kan basıncını dengelemeye yardımcı olur, böylece kalp hastalıkları riskini azaltır. Sindirim sağlığını destekler, yüksek lif içeriği, sindirim sistemini düzenler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Zengin besin içeriği, brokoli, C ve K vitamini, lif, folat ve potasyum bakımından oldukça zengindir, bağışıklık sistemini destekler.